minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. An Ibnu Abbas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qara'a hadhil ayat ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam law anna qatratan minaz zakumi kutirat fi dari dunia la afsadat ala ahli dunia ma'ayyishahum fakaifa biman yakunu ta'amu. Diriwayatkan dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, sesungguhnya Rasulullah SAW membaca ayat ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sesungguhnya Allah telah memilih agama ini bagimu, maka janganlah kamu mati kecuali dalam memeluk agama Islam. Quran Surah Al-Baqarah ayat 132. Kemudian Rasulullah SAW bersabda, seandainya secuil buah zakum, buah dalam neraka, dijatuhkan ke dunia ini, niscaya akan membinasakan para penghuni dunia serta kehidupan mereka semua. Maka bagaimana halnya dengan orang yang buah zakum itu menjadi makanannya? Hadis riwayat Tirmizi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala lamma khalaqallahu al-jannata qala li Jibril izhab fanzur ilaiha fazahaba fanazara ilaiha summa jaa faqala ay rabbi wa izzatika la yasma'u biha ahadun illa dakhalaha summa haffaha bil makari summa qala ya Jibril izhab fanzur ilaiha fazahaba fanazara ilaiha summa jaa faqala ay rabbi wa izzatika laqad khasyitu an la yadkhulaha ahad. Qala falamma khalaqallahu ta'ala an-nara qala ya Jibril izhab fanzur ilaiha fazahaba fanazara ilaiha summa jaa faqala ay rabbi wa izzatika la yasma'u biha ahadun fayadkhulaha fahaffaha bisyahawat. Summa qala ya Jibril izhab fanzur ilaiha fazahaba fanazara ilaiha summa jaa faqala ay rabbi wa izzatika wa jalika laqad khasyitu an la yabqa ahadun illa dakhalaha. Diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwa sesungguhnya Rasulullah SAW bersabda, ketika Allah menciptakan jannah, maka dia berfirman kepada Jibril, wahai Jibril, pergi dan lihatlah jannah itu. Maka Jibril pun pergi dan melihat jannah itu. Kemudian ia kembali lalu berkata, wahai Rabbku, demi kemuliaanmu tiada seorang pun yang mendengar tentang jannah kecuali pasti ia berusaha memasukinya. Kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala menyelimuti jannah itu dengan perkara-perkara yang tidak disukai, perintah-perintah agama yang berlawanan dengan tabiat dan hawa nafsu manusia. Lalu Allah berfirman lagi, wahai Jibril, pergilah sekali lagi dan lihatlah jannah itu. Maka Jibril pun pergi untuk melihatnya. Setelah itu ia kembali lalu berkata, wahai Rabbku, demi kemuliaanmu, sungguh saya merasa khawatir tidak ada seorang pun yang akan dapat memasukinya. Begitupun ketika Allah menciptakan neraka, maka dia berfirman, wahai Jibril, pergilah dan lihatlah neraka itu. Maka Jibril pergi dan melihat neraka itu. Setelah itu ia kembali lalu berkata, wahai Rabbku, demi kemuliaanmu, tidak ada seorang pun yang setelah mendengar tentang neraka lalu ia ingin memasukinya. Kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala menyelimuti neraka itu dengan syahwat, perbuatan-perbuatan maksiat yang sesuai dengan hawa nafsu. Lalu Allah berfirman lagi, wahai Jibril, pergilah sekali lagi dan lihatlah neraka itu. Maka Jibril pergi dan melihatnya. Setelah kembali lalu ia berkata, wahai Rabbku, demi kemuliaanmu, demi keagunganmu, saya khawatir tidak akan tertinggal seorang pun kecuali memasukinya. Hadis riwayat Abu Daud bab penciptaan jannah dan neraka. Shadaqallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innaka inna hadza la rifuna ma lahum nafat rabbi firli wa habli mulka yanbaghi li ahadin innaka antal subhanallah walhamdulillah wallahu akbar ya hayyul qayyum bi rahmatika astaghfiru wa atubu ilaik wa takmina nafsika wa Allahumma inna du'a qalbaha wa jamala jamalika wa quwwata quwwatika wa qudrata qudratika wa sunnata sunnatika. Allahumma in kana rizqi fi sama'i fa anzilhu wa in kana fil ardi fa arishu wa in kana haraman fa tahhiru wa in kana baidan fa qaribhu bi hadhihi wa barakatuhu wa jibrika wa quwwatika Allahumma
Allahumma aftah alaina babal khair wa babal barakati wa babal nimati wa babal rizki wa babal quwwati wa babal sehati wa babal salamati wa babal jannah. Allahumma afina min kulli balai dunya wa adabil akhirah wa sirwana bi hadil Qur'an ila zaman nabi karim sallallahu alaihi wasallam wa farallahu lana wa lahum rahmatika ya rahman alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ma yatakil ajalum wa raja wa yarjiku min husnul tasima ma rabbana lahu hasbu innallaha balikam terkejut kerja Allah wa kulli Allahumma inni as'aluka khairal hadzal yawm fatahu wa nasruhu wa nuruhu wa barakatuhu wa ridwan bika min syarri ma fi wa ma ba'da. Allahumma inni as'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wal amala la yuhibbu man yuhibbaka wa idara ajrat wa idara ad wa idara al tijaratan Allah wa fardu ilaika wa tarqu ma kun ma indahu khairun min Allah wa min tijarati Allahu khairur raziqin Allah latifun bil ibadi yarzuqu ma yasha'u wa qawla jaz bismillahirrahmanirrahim. Yuhibbunahum ka hubbi la waladina man asadu wa nila man kana wa nila Ya Allah, ampunilah kami, saudara kami, teman-teman kami, guru-guru kami, orang tua kami, umat muslimin muslimah seluruh alam, ya Allah. Sampaikan kami saat apa menjadi bulan ini, ya Allah. Limpahkanlah kesehatan, kesejahteraan, dan kehidupan kepada kami semua, ya Allah. Mudahkanlah segala masalah yang menginginkan dan masa-masa di dunia yang tidak, ya Allah. Terima kasih iman dan Islam berkat kami, kata Allah, ya Allah, masukkanlah kami semua dalam surga jiwa semua, amin ya rabbal alamin. Inna qala kusan qadir bismillahirrahmanirrahim. Allahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha